Пазнаёмімся. Мяне завуць Вольга Букатая. Я хачу паказаць вам вельмі цікавую гульню на знаёмства. Па пакою я пайду, сябра лепшага найду. Вось ты, вось я, вось кампанія мая, вось ты. А давайце зараз палічым, колькі крокаў да Хлоі. Хлоя, калі ласка. Адна. Адзін крок? Алёна, калі ласка, Пяць. колькі? Пяць крокаў. А я так пошутила. Добра, ідзём і лічым. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять, раз, два, три. Зараз у Беларусі праходзіць нядзеля чытання. І я вас хачу пазнаёміць з пісьменніцай Крыстын Рушыстай, якая напісала і намалявала вельмі цікавую кнігу «Усе лічацца». Пачынаем? 14 чалавек катаюцца на амерыканскіх горках. 8 з іх лічаць, што катацца гэта вельмі весела. Адзін з іх ніколі не зробіць гэта яшчэ раз. А хто баіцца? Хто вельмі баіцца? 20 чалавек на уроке гісторыі! Адзін з іх думае пра тое, хто жыў да нас. Другі згубіў талісман класа, а яшчэ адзін хвалюецца напярэдадні футбольнай сустрэчы. Поставлю вот сюда. Вы в таком стиле сможете нарисовать, как художница нарисовала? Можно сюда подсматривать. Посмотрите, какие у нее яркие цвета, видите? А я буду рисовать именно себя. И своего друга, и свою волчицу. И обязательно не забудьте, что мы будем этих человечков на палочку прищеплять и сейчас разыгрывать здесь спектакль про нас самих, хорошо? чувствах, подарите свою любовь, немножко пообщайтесь, как вы друг друга любите. Правда. Ну, я тебя очень-очень-очень-очень люблю. Вообще надо вот так. И твоя любовь меня прям где-то, прям. Нет. Мать. Давайце громка крикнем, усе лічацца, давайце. Усе лічацца!